Bosti te ena kam kore de moikhan. Kun kun kitab puribole jai na ase, bhal para kitab puri loi na ahibi, nohoile to hodai kheti jaile to dukh ase de. Athi ki bola? Moi etia etu bukhi na jao. Eko nohoi, osor te ase, thik para thali dibi. I can carry. Hello, good morning. Abem ta ahumame. So today I'm going for harvesting in our field. Aji to moikhan la kheti te jai ase de, harvest kuribole. Aaj to hamara khet pe ja rahe harvest karne ke liye. To video ko end tak bane rehna. Morom pra end tak sai dibi de. So let's go. Etia 7:49 ase. Bosti khan tu eman jaldi jaldi ulai jai de. Etu hi moikhan tu olop late hoi ase. Manu khan tu eman jaldi jai. Etia tu bike pai jai ase de. Finally, etu pahunchi jai ase de. Nodi la jaga. Yate pra tu moi thing prai jai jabo. Yate namabole dibo. Upor te to up jai ase na. Ni na kosha mane. Kosha na. Kosha mane. Kheti jai ase. Oi, ali puja. Morning, evening to bishi thanda hoise etia to. Aro bike te jaise koile to skin to nathaka nishina feelings ase. Bishi thanda ase. Pani khan to eman komti hoise etia to. Manu khan to eman jaldi para jai jaise koa. Over speed pra. Moi to eklai bachi jaise. Eko nohoi, etia to pahunchibole time ase moi. Hoi. Hoi. Finally, pahunchise field area. Aya, etia to eman suki na nishina dikhi ase. Everything has its own season koa nishina na. Ki ki hoile bi growing time te eman sundor dikhe. Etia harvest hoise. It look dry and deserted, but etu hi to harvest ase na. Profit to yate ase na. Summer time te to eman sundor dikhe, etu time te to moikhan kam bi etu time te bishi lagai na, bishi kure to pai na. Moikhan la life bi ena ase. Kun kun hoile bi jawan time te to eman bhal bhal dikhe na hoile bi. As we grow older, moikhan bi manu bi bhal bi nadikhi jai na. Hoile bi moikhan youth time te to moikhan bi bishi struggle kure na. Success hobole nohoile kiba hobole na. Dangor hoa piche te to etu time te moikhan la manu la bi harvest nishina ase na. Aram pra boina ki kurile ase kurina boi thaki na. Etu nishina takhan bi etu last stage ase. Though they look dry. Varieties to ki ki thake, alag alag, naya naya dikha nishina. Etu to moikhan la kotha te to malam koi de. Etu khan la kotha te to kinika koi. Kheti ghor la osor osor te to ena sapha kuri dina ase, borsong din te aji karne. Sabi. Aro kunba alop to ulai na, aji khundi na etu hi pakabole khundi na ani na ase. Local chawal to na. And the remaining is here. So today we are going to work here. So finally we have reached our field. Now etu alop madad kuri dibo. Ngan sha wa. Loni te ni kya hani. So today this is going to be our working field. We will collect all the rice in here. So etia pongchi na takhan bi rest kuri ase. Cha khan khai loi ase. Etu piche te kam shuru hobo moikhan sob bi. So, etia toh ena hoishe de, aro naya kheti tate katibole shuru hoishe, manu khan toh kati ase. Etia toh sob jai ase katibole. So, etia toh jai na katibo moikhan. Aro tai toh moikhan na, moikhan katia toh sob jama kurina tai loi jai ase. Athiu ki bula? Moi etia etu bukhi na jao. Eko nohoi, osor te ase, thik para thali dibi. I can carry. Kam shuru hoise de. Moi bi ekbar jai na rakhi dibo. Bishi sun ase, etu karne cap bi ama la lagai dise. Aji toh. Tai toh etu toh nachulabo koise. Over full ase koina na. Toh moi hi chulaise, moi hi laf hoise. Nohile toh moi toh kul loina anai. Tai bi ani ase. Moi duijon toh etia toh ania la kam hi kuri ase. Piche te aro dhan toh katibo. Aro sam phale toh moikhan etu girabo. Didi toh eman dedicated pra yate cook kuri ase tai. Bishi gorom ase. Gorom bi na aji toh over sun toh heat ase. Winter la sun toh alop alag ase de, bishi heat hoise koile bishi heat hoi. Etia toh cha khai lobo. Moi la ama bhat pakai di ase. Etu chawal toh na moikhan porsong din te etu osor te ula la ase de, nai ase. Pusi te ina kam kure de moikhan. Kun kun kitab puribole jai na ase, bhal para kitab puri loi na ahibi, nohole toh hodai kheti jaile toh dukh ase de. Mon di na kitab puribi bacha khan. Chukra chukri khan bishi interesting ase de. Hoile bi moikhan hodai kheti kurile toh naparibo pare. Hoile bi ekbar duibar karne. Poila toh moikhan khuri para hi kuri thakishe toh, this time toh alag technique paishe, etu para hi bhal ase. Moikhan toh etu changam koi de. Etu para mara hi bhal ase toh. Bishi giri ase. Nohole poila toh theng para hi aro kiba kuri thake na, theng para hi namai thake, girai thake. Naya technique. Alop try kuru naki? Let's do it. Aji eman tak ulai loise de. Etia bi aji nishina duibar jaile toh sob hoi jabo pare. Ini process ta olop time loi na. Katibo, anibo, etu piche te aro girabo, aro sapa kuribo na. Etu bachi na ase, etia toh suki ase, tai la ghas khan bi. Hoilebi etu toh soft ase naki? Baby jargona. Soft ase, chutney khan banai na khabo paribo. Etia toh just de, iman hi khotom hoise aji karne. Nijor nijor la share bukhi na jai jabo. Aya, morom ase koa, sunset hoi ase, etia toh evening hoise. Bye bye and thank you everyone for watching till the end. Aji karne iman hoise de, etia toh bosti jai jabo. Bacha toh kali aro posting lobo. Aji toh sob lobole para nai. So for today, that's it and thank you for watching till the end. See you guys in the next vlog. Bye.